kum sang ni sompalia mizo player paruk an oma sang ni sompali chu han clear let wangwang ta ila kum som le pahni liam ta adi kum som pahni aliam nu hian tun season a player somli kan tho ta a chu chuan Mizoram football in nasa takin ma asona a thang lian ni ti chiang takin alang ome kum sang ni le sompalia player paruk tho tu khan kum sang ni sompanga a player pali in ma kan sona player so kan tho a kum sang ni le somparuka phei chuan player pali bok in ma son berle in player sompali kan tho ta kum sang ni sompali atronga sang ni somparuk in kara kan ma son na hi player pariat ani kum sang ni sompasaria player pani in ma son le in player somparuk kan tho a kum sang ni somparia ta phei chuan player som ni kan tho ta hial mai mizo mi puita kan lom hle ani kha chu ti rolin kum sang ni som pakua a kan tla liama player som paruk chau kan tho thunga kum sang ni som ni lo her chua chuan player som thum kan tho ta football team khat a substitute zong song tenen dai za chet kan tho ve theita kum sang ni som ni pakhata kan tla niam le a player som thuma tangin player som ni pasari ani a kum sang ni som ni pahnia pe chon tla niam le in player som ni paruk ani sang ni som ni le pathuma ma kan son le hleka player som ni pasari ani season masa khan player som thum pasari kan thoa tun season a pathuma ma sonin player somli kan thota ani Indian Super League mizo player omza thi danglam vereng ani ti ero shet renga tha ome achan chu ISL club reserve team a mizo engo mazatan oma heng player te hi ISL a senior squad a hlan kai ve anom vle khut thina ISL website a mumal taka squad tarlan thin hi omma sela tuna kan tarlana hi rin tlak jok turangai ani Mohammedan SC chu Indian Super League club zinga mizo player ngai na le thonem bran ni a player pariat ngotang kol heti lai hian intercasi chu etman lalrin dikana chua santa ka wangin Punjab FC nen mizo player omlo na an ni a mizo player kan mamo loveti in heng team ni te hian ISL tun season ni machonan tuma mizo professional player tamlo na goalkeeping lama lal thom mo ral te chu Indian Super League ka mizo om chuna ni a season masa Hyderabad FC siban ngak tu ramthar lunglei tlangwal lalbia khlu jong te chuan Hyderabad FC ming thak nu SC Delhi te ming thak khan alu chun zom talova biak khlu hi mimal anga biak po ni in kan biak po na soidan chuan ISL din muna chian lok thei lo wangin helama contract